Хьамсара вежарий, йижарий, Дала беркате хилда ер вай цӀай. Дала беркате хилда вай лела мел деш дола хӀама укх дунен чу. Беркате вахар хилда шун. Беркате республика хилда вай. Тахан вай ГӀалгӀайче хоза мохк ба, беркате мохк ба, дика нах баха мохк ба. Вай тахан укх дунен дӀадовзаш да, вай тахан боккхагӀчарга ладувгӀаш. Из хало, мацо Ӏийжа нах ба. ХӀанз вайна юкъе боацаш дукха нах ба, укх вай мехках хьога-хьогаш, вай республиках хьога-хьогаш, вай паччахьалкхе хьога-хьогаш. Тахан ер да тӀакхоачаргдарий хьо яхаш, тахан вайна юкъе боацаш дукха нах ба. Уж хьадагабийха, цар леладаь дика хӀамаш дагадеха, цар леладаь хӀама ер мохк хилийта, вай барт хилийта, вай цхьоагӀо хилийта, вай вӀаший дезийта, цар леладаь хӀама дагадеха, вай тахан де дезар фуд? Хала хӀама дац вай тахан де дезар. Вай тахан де дезар, вай хила безар барт ба. Дала укх дунен чу вай мел йоаккхаш йола ха Даьла раьза волаш, вай мел деш дола хӀама, вай мел оалаш дола хӀама Дала низ лолба вайна. Вай паччахьалкхе чӀоагӀа е, вай хӀама тоаде, иштта тахан санна дӀадаха, вӀаший барт болаш, вӀаший Ӏимерза долаш, вӀаший деза дезаш. Ираз долаш, даькъала хилда вай вахар. Вай паччахьалкхе чӀоагӀъеш, тоаеш дӀадаха Дала низ лолба вайна. Дала аьттув болба вай, хьамсара мехкахой. Иман долаш, Ӏимерза вӀаший долаш, уйла-нигат цӀена йолаш дӀадаха Дала низ лолба вайна. Даьла раьза хилва шоана.